Igome County ya Nyamira magega ya mate ya Nyagosira Omosibati Jacqueline gotaigwana ase Omosibati yarachikobaga kwenigwa ko batekana na Nyagosira ntiganyarete koba gakugana nyara koba gakwenigwa are amone nkayaye engana boige ya mate ya yange kigima yanyarete koba gosenya koba ge kubwatia na guchaka kulima oboina obubore are amone nkayaye engana boigo yanyara koba ge kwangwa amona bairi nabasani abanyara koba bagoikerana ase omoigo yonigo yababera chinga kichingongu aboigo abagambi na abanyanyimbo weswanania eliokoganyana engana eyo Ubwata abantu ubwata no muhaka ne family sasa totegererane lakini intagete tugwana na inu mupangirio kyoko bwatu okwani gukuayo onye mogoteba nga ngetima itingare kore tunakogende nguru onye kere nga kore tunakogende nguru na inu moto giti abwe tokoigwana tokoigwana na inu Wichure bazantu chaki no musani to kabisa chaki otoga nilibia chaki no mwana biashara orogo kwa hotel orogo turagiri go tukuno mugasu otwagani chigo tu antere amatanga chaki agendere bija nanda ko rubiya arigani gukuno monto monene echagiro moje go no rubo moiso chaki tare go demand kintu kende nande chaki atirumbu kikubiya na intu tomo sudiere una chaki akogenda nari kubasa abantu bamagwero tubwatera ne twensi tolere chaki una atakire kore buya mono aji konyara na bamena ki omuntu amanene agotugutuga tadi agotugutubuna yani bunu muntu tabwaje bantu no yatwara abantu no ari abo batabwaje bantu aje mara kutubenye ya kawaida bunu muntu amanene agotugutu chaki tadi omwana ore chaki no muntu amanyeka ntange ngusiyenge oya banda beji bigi bamati chaki mwana gotobo bantu na gyoje na banu mara ubakolera tadi osina to bakani to chaki mba mwanjete lakini ntu nyasaka mwanja mono kama gambi tutabona basirigito ya na kitoro ende tukuru jaki agakweta bakasai malitango Elizabeth ukini ngente kigia chaki ndanya koroga kana busi musibati oiborta abane kinyoro otinde kuno mwana kinwara abangina lekimogo teba atinde kusai atinde kumambia be kumwayara atinde kumambia